Minu nimi on Liis Grete. Olen 25-aastane. Tegelen spordiga. Tegelikult võin öelda, et spordiga päris mitme rindel. Aga see on minu elu suur osa. Sest minu jaoks on see liikumine ja ma arvan, et terves kehas terve võim. Ühesõnaga. Mul on väga hea meel veeta tänane päev koos teiega. Ma viin teid igasugusesse huvitavasse kohtasse. Ja ma loodan, et saate täna natuke inspiratsiooni, julgustust, et võib-olla lisada enda päevadesse midagi uut ja näha, et kõik on võimalik ja elu on põnev. Igal juhul, olge koos minuga ja ma näitan teile alguseks võib-olla mõned enda ilmutatud fotod, mis annavad teile ülevaate minu elust ja võib-olla veel rohkem julgustust ja inspiratsiooni. Siin kiire klikk minu eluaastate jooksul tehtud pittidest ja ilmutustest. Igal juhul. Olen ma lõpetanud siis Jakob Estholmi gümnaasiumi. Ülimalt hea kool. Ja mul on suurepärased mälestused. Ja hetked sellest koolist. Mulle meeldis iga hommikul minna kooli ja käia sussidega koridorides. Ma alati üks esimesi õpilasi, kes koolimajas oli. Ma istusin oma pudrukausiga keset koridori ja sõin oma hommikuputru. Siin on mõned siis pildid kooliajast. Siin on minu 12. klassi lõpukõnepidamine. Palju emotsioone, pisaraid. Ja... Aga ühesõnaga koolist on hästi palju häid sõpru ja inimesi, kellegist tuttavaks saada. Ja mul on... Tõesti ülimalt hea meel, et ma just selle kooli millistan olen. Aga minu sportlaskarjäär algas siis umbes 13 aastat tagasi, algas rattaspordiga ja läks üle siis triatloni peale ja seejärel maratoni jooksu peale. Nagu te näete, siis minu hästi pöötel piltidel on suur naeratus ja energia positiivsust, sest et sport on just see, mis on annud mulle hästi palju jõudu, usku endasse. Ma olen väga palju muutunud tugevamaks, nii vaimselt kui füüsiliselt loomulikult. Ja ma olen õppinud, et sport on miski, mis võiks olla inimese igapäevases elus. Väga olulisel kohal. Ükskõik, mis tasemel seega ei ole. Harrastaja, tipsportlane, nädalas käid ükskord liikumas või teed seda igapäevaselt. Lihtsalt see annab sulle nii palju ja jõudu juurde. Et lihtsalt tükke kiire ülevaade minu sellest spordikarjäärist ja nii-öelda siis võib-olla ka kooliajast. Sina, ma õpisin Tallinna ülikoolis siis peale Jakob Estholmi gümnaasiumi, õpisin rekreatsioonikorraldust. Ja loomulikult olen üks väga suur Eesti patriot ja ma kohe näitan teile, mis mind igapäevaselt siis kannab, mis minu igapäevaselt kaasas on, on siuke Eesti liblikas ja see oli tehtud just sellepärast, et kui ma kuskil välismaal võistlen, siis Eesti riik on alati minuga ja nii on ka. Hommikus oli jääk hakkab nüüd. Ma hakkab valmistama endale kohe muna, teen sinna kõrvale salatit. Joon mahla ja pärast sooja kohvi, aga tahtsin teile kõigile seda öelda, et toitumine on hästi oluline. Ma isegi võin teile julgelt öelda, et ma arvan, et see on kõige olulisem, kui sa tahad teha trenni ja tunda ennast hästi energiliselt, siis see on kõige võti. Hommikusöögi aeg. Minu lemmik hommikusöök on siis omlett. Või siis muna. Ja tavasi mu kõrvali on siis kas mahla või kohvi. Ma loodan, et te kõik jälgite natuke oma toitumist. Ehk siis mitte ülemäära, vaid just seda, et te sueksite tervislikult ja saaksite kätte kõik vitamiinid. Ja loomulikult on see hästi oluline, et hommikusöök oleks sellel olemas, sest et kui teil on hommikusöök on korralik, siis teil on terve päeva energiat ja jõudu. Ja loomulikult ma ei mõtta seda, et te peaksid oma lõunasöök õhtusöök ära unustama. Aga just seda, et iga hommiku enne kooli ma soovitan kindlasti süüa hommikust. Jooksma minek. Õues on mõnus ilm.
viided on seljas, kindad müts on olemas, lühikesed püksid, nendega ma olen harjand, ilm on ju ka minu jaoks mõnus, 6 kraadi. Juhmiseks ei ole sul vaja mitte midagi muud, kui lihtsalt tavalisi, täitsa tavalisi riteid. Jooksud asse ja head tuju. No tussud, ütleme nii, et neid natuke ikka on ja ma olen tegelikult teisest natuke suke. Näete. Ja see oli see minu üks väike sõltumus, aga muidu piisab ühest paarist täiesti vabalt. Kuna täna on natuke asfalt märg, siis natuke, ja mul igakord läheb nii kaua aega, kui ma siin jooksutossude juures olen. See on minu jaoks sõike müstika. Okei, paneme täna neid, kuna ma täna jooksen natuke kiiremini. Panen täna neid jalge endale. Tegelikult mitte kiiremini, lihtsalt täna eil oli pikk rahulik. Siis täna on natuke kiire. Lähme siis kohe jooksma. Ja mul on üli hea meel, et me koos olete. Näete, hõus on väga mõnus ilm. Okei, küsime, mis meid tõmbab hommikulti jooksma, siis see on ilmselt harjumus. Või... See on ilmselt harjumus ja... See on ilmselt harjumus ja ma arvan, et see on ka... Üli hea, et hommikud ennast üles äratada. Selles suhtes, et pärast seda on tunduvalt äskem olla. Keha tänab sind ja kuna ma tean, et hommikud on mul pulsi palju madanud kui õhtuti, siis ma sellepärast käin juba hommikuti. Jooksa trennis, nii äge. Ühesõnaga täna ma küll lihtsalt teen mingid jooksuõrutusi ja hästi kerge hommikusõrk, muud mitte miskit. Mis motiveerib mind jooksma? Loodus, hea enesetunne ja armastus selle ala vastu. Ma olen siis praegu Pirita tervisrajal, kus ma tavaliselt käin iga päev. Siin on nii palju ägedad inimesi, et iga sport, kes jookseb, kes teda. Enesetunne on väga hea. Täna on siuke hästi kerge ja rahulik päev. Et alati ei peagi minema niimoodi trenni, et sul on pulss punases ja enesetunne on halb ja tuju on paha, et tuleb teha läbi naudingu ja kui ei ole raskem trend, täna tuleb kergemalt. Ja alustada võivad kõik niimoodi, et kas või lihtsalt 3 minutist üks kõik, mis trend see on, ma ei tea, jooksega see, täna on jooksen naabrima ja noome jooksen kõrval tänavani. Et nii see alguskõik tuleb ja usku mind see enesetunne, mis teil pärast on, see on nagu imeline ja toete väga tänulikud endale. Seega ma väga innustan teid kõik liikuma ja kasutama võimalust, et nautud Eesti loodusest, et avastada väga palju. Me oleme talvimiskeskusest, tulin peale jooksu ujuma. Talvimisega olen ma tegelenud teist hooaega ja talvimine on siuke asi, et seda ei saa nii, et ma täna alustan ja homme lähen külma võtteks ju. Ma alustin kodus, külma dussi all. Ja nüüd ma olen siis siin talvimiskeskus, kus ma siis teist aastat järjest käin nagu on võistlused ja märtsis tulevad talvimis MM. Siin käivad koos nädalas 3 korda suured seltskonnad, kes siis lähevad külma ette ja kõik on minut, kes 2 minutit, kes 10 sekundit. Et, aga ma räägin, ma soovitan kindlasti niimoodi, et sa ei alustaks ekstreemselt, ehk siis täna mõtlen ja homme lähen vette, et see kindlasti ei ole kasulik, see on kehale halb, see on kõigele halb. Et hästi rahulikult. Ja kõik asju teha mõõdu, kui see piires. Ja muidugi see peab sulle endale meeldima, et vastutad, mis tõhi. Aga mulle meeldis on täga äge. Kõige tähtsam on ujumise juures alati see, et sul on peale külma vett saad panna mütsi vähe ja soojad sokid jalga. Sest need on kõige rohkem, need on sellised kohad, mis kardad kõige rohkem külma. Mina ostsin endale sellise hommikumantli,
ja seda on kohe hea peale vett selga panna, siis on kahe keha soe. Aga kõige rohkem ongi see, et sa pead alustama kodustes tingimustes. Või siis kas üldse teed endale mingit jälevanni või alustad külma dušiga, nii nagu mina. Aga okei, vaste vies näe. Nagu ma ütlesin, siis pärast ujumist on väga tähtis see, et on müts peas ja kas siis soojad sussid või soojad sokid. Oleme kõik stadiumist keskuses. Väike vitamiini pommen ujumist. ja kõige parem on see, kui sa lähed alati kellegi koos, et sa ei alusta üksinda. Seega mina olen täna võtnud kaas oma parima sõbranna ja varsti näete, kui me koos ette lähme, nii et... Ma tahtsin jääda, et pole juunikuu on ju. Meil on 4. november. päris hea. Päris jahe on. Aga selles pole midagi. Ja ma ikkagi pean korduvalt veel mainima, et ei tohi nii, et alustada kohe sellest, et olete isinne merre midagi, et alustada külmast tussest. Ja see taljumas keskus võib alati tulla. Avalt on see 3 korda nädalas. Aga mitte sellel aastal veel. Ma soovite tulla teile õpilased, sest ma alati pole kodus. Ma olen tussel käinud külma väeval. Selle mine välja. Mulle aitab, jah. Liiga kauaks ei tasu jääda. Ei tasu, jah. Ja tali ujumine on sellepärast kasulik, et ma ei mäleta, mille viimoodi haige olin, ehk siis köha nõhu palavik, keda mina oleks kõik unustatud. Ja oh, aeg ammus, et nüüd selle mida ei ole. Aga mina tulen ka välja. Ja. Sokid jälge, jah. Kelle sokid, kelle soojad sushi. Nagu päris. Enesetunne on suurepärane. Ja terves kehas terve vaim. Nii. Tšau! No nii, minu päev on tänaseks läbi. Mul on väga hea meel, et olite siis selle tunni või päeva koos minuga. Ma loodan, et te saite piisavalt palju või vähevalt natukenegi inspiratsiooni, julgustust ja jõudu selleks, et muuta võib-olla natuke oma elustiili või päeva. Ja minu 3 õppetundi võib-olla ongi see, et ühesõnaga, et ei ole olemas halb ilm, on kehv riietus. Alati leiate palju vabandused, mitte minna õue. Aga leidke need mõtted või pärastid emotsioonid, mis on pärast trenni. Õues on alati... Õus on alati hea olla. See pärast emotsioon ja tunne on ju väga hea. Nägite seda minu pealt. Teiseks on see, et ümbritsege end inimestega, kes hoiavad teid. Annavad teile julgustust, inspiratsiooni, jõudu. Ja kõige tähtsam on tegelikult ikkagi see, et armastaks ise ennast. Kui see on teil olemas ja kui te seda teete, siis ma arvan, et kõik, absoluutselt kõik on elus võimalik ja absoluutselt kõik takissõid ja mäed, mis on teil ees, need kõik saad ületatud. Ja ega ma rohkem oskagi muud öelda, kui liikuge ja nautige Eesti loodust ja värsket õhku, sest on imeline. Ühesõnaga, mul oli väga tore teiega, ma väga tänan teid ja ma arvan, et näeme siis kas trennis või kuskil metsaratadel või kuskil loodusis, aga mul oli väga tore. Aitäh, tšau!